ar nawfed yr ugain o fis Medi 1267. Arwyddwyd cytundeb hanesyddol yma yn Rhyd Chwima ger Trefaldwyn, rhwng Henry y Trydydd Brenin Lloegr a Llywelyn ap Gruffydd, yn cydnabod Cymru fel endid gwleidyddol am y tro cyntaf. Heddiw, wrth i ni wynebu Llywodraeth San Steffan sy am ganoli grym, sy am wanhau datganoli, wrth i ni wynebu heriau mawr ac ansicrwydd, mae angen i'n plaid bwysleisio'r angen i weithio a bodoli ym mhob rhan o'r canolbarth a'r gorllewin. Mae Trefaldwyn, y Trallwng, Llanandras a Thref y Clawdd yr un mor bwysig â Chaerfyrddin, Aberystwyth a Phwllheli. Mae Cymreictod yn ymlygu hun mewn sawl ffordd, ac mae angen i ni dderbyn, adlewyrchu a deall yr amrywiaeth hynny. Oherwydd, os rydym o ddifri am nid yn unig cadw y grymoedd sydd gennym eisoes, ond am weld twf yng ngrymoedd ein Senedd, yna mae'n rhaid i ni gynnwys pobl o'n holl gymunedau, o pa bynnag gefndir, traddodiad neu iaith. Mae'n allweddol ein bod fel plaid yn adlewyrchu yr amrywiaeth cyfoethog ac fel un sy'n deall yr amrywiaethau hynny, fel un sydd wedi dangos twf yng nghefnogaeth y blaid ym Mhowys, fel un sy'n deall yr angen i blethu y canolbarth i weddill Cymru fel cwlwm Celtaidd, dwi'n gofyn am eich cefnogaeth yn yr etholiad mewnol yma i fod yn rhif un ar rhestr y canolbarth a'r gorllewin. Mae angen i ni ddysgu o hanes ac amseroedd Mortimer pan yn ymosod ar Gymru. A'r wers orau un ydy cael presenoldeb cry at Glawdd Offa. Dwi eisiau i Blaid Cymru fod yn amlwg ac yn weithgar reit at y ffin. Dyna fy ymrwymiad. Dyna fy ngallu. A thrwy hynny, byddwn yn sicrhau sylfeini cadarn ar gyfer ein democratiaeth Cymreig. Mewn undod mae nerth, a dwi am uno y Canolbarth a'r Gorllewin yn un. Diolch yn fawr.